Mikro gerçeklerin bu bölümünde zamanın yıkamadığı bir medeniyetin izini sürüyoruz. Bir coğrafya düşünün. İmparatorluklar kuran, yıkılan ama asla silinmeyen. Burası bugün İran olarak bildiğimiz topraklar. Burada tarih geçmişte kalmaz. Katman katman yaşamaya devam eder. Her şey ilk yerleşimlerle başladı. Bu topraklar insanlık tarihinin en eski uygarlıklarına ev sahipliği yaptı. Ve zamanla büyük bir güç doğdu. Ahameniş İmparatorluğu ile birlikte Persler, tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurdu. Bu güç 3 kıtaya yayıldı. Yollar, ticaret ve yönetim sistemiyle çağının ötesindeydi. Ama hiçbir imparatorluk sonsuz değildir. Büyük İskender doğudan geldi ve Pers İmparatorluğu çöktü. Yeni hanedanlar yükseldi. Pers kültürü her dönemde kendini yeniden kurdu. 7. yüzyılda ise yeni bir çağ başladı. İslam'ın gelişiyle birlikte kimlik değişti ama kökler kaldı. İran, tarih boyunca dönüşerek var oldu. Savaşlar, istilalar ve krizler hiç bitmedi. Ama bu topraklar her seferinde yeniden ayağa kalktı. Modern çağda ise sahne tamamen değişti. İran devrimi, ülkenin yönünü kökten değiştirdi. Ve İran, yeni bir sistemle yoluna devam etti. Ancak bu hikaye geçmişte tamamlanmış bir tarih değildir. Yüzyıllardır süren güç dengesi mücadelesi bugün hala devam ediyor. 2026 yılında yaşanan çatışmalarla birlikte bölge yeniden küresel gerilimin merkezlerinden biri haline geldi. Karşılıklı saldırılar, hava operasyonları ve stratejik hamleler. Tarih bir kez daha aynı coğrafyada kendini tekrar eder gibi göründü. İran'ın hikayesi yalnızca geçmişte kalmış bir medeniyetin hikayesi değil, hala yazılmaya devam eden bir süreçtir. Ve bize şunu hatırlatır: bazı medeniyetler yıkılmaz. Sadece zamanla şekil değiştirir. Mikro gerçekler bazen hala yazılmakta olan tarihin içinde saklıdır.